Lagip, ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip, ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? May samanen a naimbag, naragsak ken na bendisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin gapo iti kanayon nga inkay panagdengdengeg ditoy nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Marilo tinagilian La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Marilo. Naawis akmat a nagsurat tapnoy nakibiglay to'y pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpay laeng ijay balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Carol! Kumusta? Naigatangan mo't lang ka di dagiti ubing iti usarenda ang mapan ag-eskwela? Wen manang, katagyaman nak ha. Nailak-aman nun ti anak ko anay gatangan iti bagken sapatos na. Nawan anyaman na ading ko. Kurang paikit di dayta Kas pa nagsubalit ko, iti panangas asikasong kadagiti anak ko tunggal umayda di tabagyo. Ay na, di mon panunutan day tamanang. Siyak nga ron ti adda dito di siyak ti mga sikaso kadakwada. Ba nagapagyamanak unay ading ko. Ket, nagawid ka din dagiti ubing? Wan, intulod ko ida itaya ni Jay paradaan. Ang mga no nakaawid da paikit din Kasta ka di? Wan manang, imbilin ko matkit di ti pa nag-text da paman ang makaawid da ija balay. Ala, nasaya at mo't nga rin no kasta ading ko. Kat agyaman akmanan, iti oras mo anang ipasyar kadakwada. Wan ka di manang, awan parikot iti dayta. Sige nga ron, taawagak man ni Nana. Damagak man no nakaawid ang daang hello. Sa dino nga iti papanam, pare Rudy. Inakman kita ang timpakat ko asilo idi kalman, pare. Aywan Bareng no adda na silwan na abanyas, wenno abuyo. Ay, nagsaya at kit kuman no kasta, pare. Kita amtuman gayam, pare. Amangan no maisarong kit di dagiti tarakan ko amano kijay. Kit isunto kit di ti masilwam. Aday umat kit di ti nagsilwak, pare. Saan adumanon dagiti tarakan mo amano kijay? Ay kit di mo lang amo, Amo maten dagiti manok. Agbulakbul damet no ka. Di ka madanagan, pare. Tano bilang manok mo man tinaalat ti impakat ko asilo, ipasigurado kan ka nga ibulos kumutla nga dagos. Nasaya at mat nga rod ano kasta ti kapanunutam, pare Rudy. Naglukon. Awan matan ti silo nga impakat ko dito. Ay. Addaman ng loko kanyakon. Kat no kinabilak pa iti apan na. Imposible mat. Basta mapukaw latan. At dalakid dinangala iti dayjay. Ammo kuno asino ti akin aramid iti daytoy. May sala ang atao ti lumablabas ditoy. Isulakid di tinangala iti silong ay naramid ko. Paiman? Gusto na Rudy. Gusto na pangasim. Awan ti amok iti papabason mo kanyak. Daytoy pay! Huston, saan na ka lumaban? Pangasiw, gusto ko man.
Agnakam kamat siguro itan, Anghelo. Itun maminsan, di mon pakibibiyangan ti Silo at di mo mat nagbambanugan. Anay ko, anay, nagsakit tintero ang pagiktatang. Ti awanan pa inarudi. Pagbayadag dayay at tao. Gapoy ti kastoy nga inaramid na ka. Baybayan yun, tatang. Saan ang mabalin? Okay lang ko ma. No si kang agpaiso tinangaramid iti pababasol na. Ngam saan ba? Iso arumbang laang asong bata na ti inaramid na kan ka. Idarum ko dayay arudi. Tatang, dito'y kalaan, tama pa na kaya balay dalolam. Mapan ko ibagati inaramid dayay arudi kan ka. Numasapul nga agpakuyog ak ama pa na barangay hall tapno agdarum. Aramidak. Husto lang mo kiday, tinaramid ni Jimmy kabagay. Iti kasta, agnakam mo dayay aruday. Saan mo tarumbang tikas jay nga inaramid na? Ay, huwag nga rod ka ba, guys. Uray kumama no di na pinalaluan ni Anghelo. Huwag nga rod Ken maysa, suspitsa na lang mo gayam ni Anghelo. Awa mo natalgad nga ebidensya na. Ken maysa, saan ka numat ani Anghelo tinangaramid iti dayjay ka ba, guys? Dayta nga rod kay. No naglaing tumo nga min nga agpabasol dayay aruday. Ay, huwag nga rod Kahit kano nga'y kanaw ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall ka ba, guys? Inton Domingo ka ba, guys? Umay kanto iti kasta, ada kadwamay. Ay, wala. Umayak to talaga ka ba, guys? Okay, kumusta? Anya nga'y tinagsasaritaan nyo kada kapitan? Ay kat agmulta aday jay arude. Ay, nasaya at mo't nga rod no kasta nanang. Kurang paikit di dayta Tirumbang kan ko anak at mabalod. Isumati ko namay. Angam ko na piman ni kapitan, ngawan mo laang ti sabsabalay. Iso nasaysayat mo laang kanaw no maurnos ti amin. Nang runa kat ang kakaaruba tayo madlaang. Wala, ngam pinalaluan na mo ti anak ko nanang. Uray kumamot ano ni Anghelo nga agpaiso ti akin aramid iti pagpabasol na. Ngam saan mat? Ala, bayamon anak ko, tinapatag. Naaramid ti rumbang. Malaksid iti multana. Isupay ti manggastos iti check-up kan panagpaagas ni Anghelo. Nasken lang nanang. Tanod di na binugbog ti anak ko. Saan kumamot kasta ti kasasaad ni Anghelo ita? Ay, huwag nga rod Ang kas itinakon-akon. Baybay amon anak ko. Di ka madanagan, tada kamin ti makaammo ditoy. Ipamaysam kit di agtrabaho dita. Amukmut kit di Adiyo baybay ananang. Iso na lang ta. Jakmut lata maliklikan ti agpanunot. Ay na, awan ti rumbang apakadanagam kunakmanen anak ko. Sige nga rudin nanang Baliwak tumanen ti umawag. Sa dino ti papanam, Jimmy? Ay ket mapanak agtrabaho nanang. Asino nga iti kadwa ni Vian ijabalayaw? Ni Anghelo nanang. Nay, apay, saan anapan nag-eskwela ni Anghelo? Ay na, ket no nagikatan di apo ko yo. 2 Domingon asaan anapan nag-eskwela. Anya, iti anya agapungay ka no anagikat. Masadot ka nun nga giskwela nanang. Agtrabaho ka nulaangan iti construction, tapno ada kwartana. Anya? Ay una yan. Anya kay nga rod ti Serbina nga adda ijay abroad ti inada, no di na magaya mong kayat ti agiskwela. Diyak man amo nanang. Kinasayaat. Kasarita yung tuman ni Anghelo. Bareng da kayo, tidanggan na. Naimbag abigat mo, Barok. Nay, da kayo matgayam nanang.
Wan, nangag ko nga minti pa nagsangsangit ni Vian itay. Isu nga imayak. Ha? Apay, agan ano ni Vian, Jimmy? Ay, kuha na nang. Sangsangitan na ni Manang na. Ipapilit na ti sumuro ti jay pagadalan. Kasta aya. Sa dino nga yan ti ayan na. Ay kuha. Adda jay likod. Agay ayam da iti anak ni Pari Bebot. Ibaon mo to man ida ija balay. Tamang luto ak iti meriendada. Uwan na nang. Hello, Lakay. Kumusta kan? Dagiti anak ta, kumusta damutan? Kasi ti Diyos, okay kami matlaang dito'y bakit? Si Kangay, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Ay, daytoy kailiw kayo una yun, Lakay. Ang nasken nga agano sa tapno maipaayak mo't itinarimat masakbayan dagiti anak ta. Uwan anya ngay nga rod, kat adda ka mat dita adayo. Masapol talaga ti panaganos. Wan, ay kumusta ngayon mo? Ti panagadal dagiti anak ta? Sana nasaya ata damag bakit? Anya ti kaya't mo asawan, Jimmy? Ni Angelo. Saan na sumsumrag? Anya? Apay? Masadot ka nun nga giskwela bakit? Agtrabaho la ka nun, tapno da kwartana. Anya? Saan Jimmy? Ibagam ka ni Angelo ta ituloy na latat yung eskwela. Bakit? Namin anon ayang ang bagbagak day takan ko ana. Ngam awan mo't latta. Kasaritam to man. Tabarang no danggan na ka. Sige. Ibagam to nga rod no adda di tabalay ni Angelo. Ta umawag ak tumanan. Mapanak ijayan da Carol inton bigat, Lakay. No kasta, agpasyudad ka, bakit? Wan, itugot ko dagiti apu ko ta. Ipasyar ko mamaiday ja bagyaw. Ay katuan iti kasta, makaaliwak say damit. Kanon to nga iti panagawid yun bilang. Agawid kamin tumalaang inton malam ti Domingaw. Una. Ay gayam. Igatangan naktuman mat iti kapay. Jay sigun ngay ngal alaam akapay. Jay herbal coffee. Mayat day jay kait. Ay uwan, Lakay. Inayon mo nga isurat iti listaan. Iti kasta, saan ka malipatan? Iyag mo nga rudan ti listaan. Tainayon ko ti kapay ngay pagpagatang ka. Bakit? Nanang, apay ka di, Carol. Iti day taatuno ti panagsaom. Kaslada kayat mo nga ibaga kwa ngamin, nanang. Anya ngamin day taaya. Ibagam anak ko. Kwa, mas naawak lang amin, nanang. Iti anya, anak ko. Dinigos ko ngamin ni Vian itay. Kahit, ada sa balyan nadlaw ko iti ka anak kak, nanang. Nay, anya nga iti kayat mo asawan, Carol. Idi nugasak ti pribado apasit ti bagina. Dandan hindi na kayat. Dinamag ko no hapay. Nasakit ka no. Gapot ako na nasakit. Inayayok akitaag. Taagasak tapno maikat ti sakit na. Dito'y ko nakita nga kaslada puraw alikido iti unag. Saan anormal dagiti nakitak iti pribado apasit ti bagiti ka anak kak, nanang. Nay, anya gay ti kayat mo asawan, Carol. Masapo la makasaritak ni Manang Marilo. Ibagak ken kwa na tinakitak. Ket no ipalubos na. Ipa-check up ko dagiti duang anak na. Sabali nga mina talaga ti agparparik na kanyak, nanang. Ay na, nakakaasim at gayam ni Vian, anak ko. Nakakaasim at jay apok. Tsak matuko na panunutan. Ngay tikas jay ang kinaubing na. Husto, nanang, di yun ibalikas.
Hayop day jay Jimmy. Isulakit di ti akin arami di ti daytoy. Day tapay ti may sa parikot nanang. Di tay ammo no asino kadakwada ka ni Angelo. Ti mga arami di ti kasjay ka ni Vian. Kayat mo asawan. May bilang mat kasuspek ni Angelo. Wananang ngamin. Kas ka ni Manong Jimmy. Bambantayan namat lang ni Vian tunggal mapanag-eskwela ni Rhea. Katiso na lang ano ti mabatbati dya balayta. Ay na, Diyos sama na nga asi. Yan ada yung mapo. Urayan tayo laangan arumwar ti mediko legal. Kalpasan na. Mabalin tayo mata namang i-file iti kaso kontra ka ni Manong Jimmy. Saan? Mamati kayo kumakanyak nanang. Diyak to pulos maramid dayta. Nang runa iti mismong anak ko. Kasi andak kumamat ananang. Didak ipabalod. Pangaasiyo. Pasensya kan, Jimmy. Agamnas kan nga ikarom iti pagbaludan ti basol mo. Amo ti Diyos nanang. Diyak kabalan nga ramidan ti pagpabasol yu kanyak. Pag-aasem. Tadimon iramraman ti Diyos iti kalukwam, Jimmy. Hagbutang ka kumamat iti Diyos. Pudno ti bagbagak, nanang. Rumwarto matlaang ti kinapudno, Jimmy. No talaga saan mo nga inaramid ti kasjay ka ni Vian. Amok kan mamatiak. Ang mga ramid matlaang ti Diyos iti pamuspusan. Tapno makarwar ka iti pagbaludan. Kabagays. Anyat panagkunam. Iti anya ka bagay. May papan ijay manugang mo Agsasaong nga ta iti pudno ni Jimmy. Kasla pudno mo nga may dagiti ibang bagana kabagays. Ay na, asino ba't nga iti tao ang mga klon iti dakas nga inaramid na? Saan arumbang akaasyan dagiti kakasta a klaseng ti tao, kabagays? Ay, sa bagay mo kidi Siyempre, ibaganan adi na inaramid, gaputan na doktalan Ngam no saan pa'y anadoktalan, ang mga no'y tultuloy na pailaang agun-gun dawayan ti mismo nga anak na. Anya nga'y tinagsaritaan nyo ka ni Marilaw, bakit? Agawid ka nun dya anak talakay. Nasaysaya at matlaang agpaiso no agawid pailaan ni Marilaw. Iti kasta, maasikaso na dagiti anak na. Ay, wan lakay. Kaasimat dya apo ko ta. Kaaruba talaang ina. Ang anyan, tadita man lang na protektaran iti kasjay nga inaramid ti awanan bain na manugang ta. Wan nga ron mapagsisilpo kung ti amin bakit? Nay, anya ti kayat mo asawan Sebyaw. Malagip mo, ti kanayon a panagsangsangit ni Vian tunggal agsapa. Wan lakay. Ti kuna ni Jimmy ken ka, sangsangitan na di Angelo ken Rhea, nukas di asumrakdan ije pagadalan. Kasta nga rod Sebyaw. Inuulbawd. Nalabit nga agsangsangit di apo ko ta, gapaw iti araramidin na. Ay na, nakakaasip at di apo ko talagay. Nakakaasi talaga. Ayop ka, Jimmy! Ayop ka! Awan umas hindi kinaayop mo! Apay nga iti anak ko, pay! Apay! Marilo, pangasim, mamati ka kumamot kanyak bakit? Diyak maaramid ti pagpabasol yu kanyak. Ang kadatalang arutan ti ebidensya! Ngam aglipak ka bailaan! Marilo. Imbes na tulungan na kamanggad! Tapno maikanta iti nasayada masambayan dagiti anak ta! Saan man?
si ka mismo! Tinagdandaan na di ba sa bayan na? Maria. 5 lang titawan ti anak ta. Ngam una yan, Jimmy! Una yan ti kastang ay naramid mo kadikuana. Agbabawi ka ng ibatikin ka ng iti anak ta. Agbabawi ako na, Jimmy! Naibalo din ni Jimmy anak ko. Anya ngay ti planom ita. Agsubli ka kadi pa ija abroad. Saan, nanang? Dito'y ako nga agbirok iti panggada. Iti kasta. Mabantayak dagiti anak ko. Gusto ka iti dayta desisyon mo, anak ko. Nuamok lang kumakastoy ti mapasamak nanang. Diagla ko man ni matadayo. Diagla ko man nagababrod. Anya ngay nga rod, di tay matamo dagiti mapasamak anak ko. Talaga akas na tibiyag. Nalabit nga da makagapuno apay anapasamak ti kastoy. Nanang. Tirumbang aramidam ita, kumararag ka iti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Ikararag mo, asapay la kuma, taikan na ka iti kirad ti pakinakam, amang sarangat kadagiti panubok iti biyag. Nang runa ita, tagmay-maysakan amang isakan iti panagbiagyo nga agiina. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biyag. Nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Ti surat nga intay kan biagita, ket manipod kani pagayam tayo a Clarissa ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin, amang bukbukal, kadagiti drama dito YouTube. Kastameten kadagiti padak adumdumngeg. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kung ibinglay tinagbalin apadas ko, may papan kan ayat. Padas ajak pulos ni namnama. Ano kaano pa'y anagkalay sa kamin iti asawak santumet na pasamak. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Di mo't dua atawin yawn ngagdindin na kini Rafe, Clarissa anak ko. Wen tatang. Apay ngay,
nga aging galta. Kaawampay lang apo ko, me. Ni tahatangman. Adan tulang di kay kadiagapura. Dumteng to dayta. Ay, lalaigin nyo ang amin alakaw. Di kay agkapaw. Anya? Magagana na gamin una yan. Abadan itapukaw. Kaya kaunti agaw awer anak kaw. Ala, bayan nyo tay bagak to ka ni Rafi day tatanang. Ay, wala. Ibagam, tayo purayaw. Kabayatan na napigsa kami pa kininanang yaw nga agaw awer. Ang mga no, saan kamintun amakaw awer no ibay-bayag yo pa'y. Anya? Mas excited kayo paikit din ngamda kami nga agasawa, tatang. Ay, wala anak ko. Nagrula ka. Umo na nga abo ko metipas ngay munto no bilang. Rafi, honey, apay nga giwalin ka nga Rafi. Apay, di mo ka di kayat di pa nangarakop ko kan ka? Ay, ko. Saan mo nga di dayta? Mapudpududan na ngamin. Diyan mga turog nung nakaarakop ka kanyak. Apay, di ka di mapudpududan? Kat nung nagbara ti panahon. Adamat electric fan lakay. Uray pay. Kurang lata. Talagang amin ang mapudutan na. Anya? Ala, matulog ta. Adalo man tirabi. Masapak pa sumra ka di opisina yung bigat. Ni, apay nga rod nga yan, nagtalikod ka matan. Nagtanganak nga rod anak kasikig, anak kasangukin ka. Anya? Mala, matulog takit din. Grabe. Una yan ti asawak. Kastoy latan na kanayon. Awan pa'y napuutak mat analailo kanyak. Kasano kami ngay amadaan iti anak mo kastoy la. Kita nakaturo na dangos ti loko. Ay, anya ngay nga rod. Pilitak matan ate maturo. Oy, bes! Ha? Ada ka di bagami April? Ay, sus! Itay ka pa'y apalpaliiwan na. Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Kaslada na unag apampaninutan. Apay, nagapa kayo kadimanan kini Rafi? Ay, kwa, saan mat best? Kat, apay nga rod akas tatilangam ha. Ada ka ti parikot mo? April. Ibagam no anya na ita. Nakasaganap adungag. Jak amon, numako na ang parikot daytoy best.
dayta. Ibagam iti kasta, amok mat ibagbagak. Mas daawak lang amin ka ni Rafi. Oh, apay ni Rafi? Ada ka di babae na? Awan. Ang mas daawak. Ngamin, kasla saan ama karik na no kasjay nga agkaida kami. Anya? Si kakit di mat bes. Amangan mat to na banog lang itinagmalmalam at trabaho ti asawam. Kanayon na nga ibagaan na pudot. Kan nadaga ang kano ti panawan. Iso adi na kayat ti maarakop. Tinasaya at kasaritam ti asawam. Awan sa bali ang makasulbar iti dayta. No saan ada kayo matlaang. Panagkunakat kurang kayo laang iti komunikasyon. Ay, tanda ni agtapos manang ti kalendaryaw. Ngum aging gayta, awang pailang apo ko ta, bakay? Huwag kang paiso lakay. Ay, Di mo lang aminan ang sikog ni Clarissa nga anak ta. day tangarod kay magagaran ako na panda itapo ka. Kasanaw, kamakumikumdan sa mga mingang trabaho. Ay na, uray trabaho. Nawam anak da, kaslawam la serbina Ngamen, awam mo itrab-trabawan da. Kasaritam to makikidya anak ta. Ibagam tagsarding pailang at trabaho. Nay, apay ngaya pagsardengam nga trabaho lakay. Uwin atap lumakaina na. Ang mga no mais-stress iti trabaho na. Iso asal ang makakagaan. Ay adamat kit di puntom iti dayta na ibagam lakay. Bayam, ta ibagak tuken kwa na dayta. Agalas Jason iti rabi, ngam awan pa'y lang ni Rafi. Nag-overtime nga ta. Saan mo ta nag-text? Wano imawag man lang ko man. Ay, adan samatan sa balingar aramitan ti asawak. Saan mo ta sigod a kastoya? Tinasayaan. Awagak. Ni, ada nagsardeng alugan iti batok. Amangan no isudaytan. Siripak man. Okay, boss. Nandiyan mo lang kasi parang itulog mo niya. Okay. Ada na nagkadi palang manayam na gawin. Ay, nabartak manan ni Rafi. Tinasayat. Sabtak ijaruar ti asawak.
Nasayat mata nakariingkan, Rafi. Amay ko. Nagsakit ti ulo ka. Kasano? Kas taunay ti bartak mo idi rabi Wan nga ron. Napagid din malagip no kasano anak kaawid. Adamat ko dyan nang itulod kan ka idi rabi Boss mat tinangag ko nga inbagam idi nagpakada ka. Kastaya. Nalabit ani sermon tinang itulod kanya ka. Nakababain pagit din. Malay, agmurmuray ka ditan. Kalpasan na, sumaruno ka ijay kusina. Taidasar kunti pangar mo sa ranta. Sige, sumaruno ako. Agdiram mo sa klabit. Ne, sa dino ti papanam, Rafi. Nakapalas ka mat. Kasta unay abanglom Sabado matita. Ada ka di pagnam? Wen, rumarakbid. At dalamapan ko sarakan na tao. Sino? May sakadagiti bats ko iti college. Kagap-gapo na kami ni Jed Dubai. At akano itid na pasalubong. Kasta? Wen, mala, panawan kan dito Agawid ak mataladagos, kalpasan ti pa nagsinarak me. Sige lakay. Agananad ka nga rod. Clarissa, sorry ha. Ha? Sorry iti anya, Rafi. Sorry, gabuta ka na yun nakamabartek nga gawin. Diyan kami mapagkitkitan ti awis na kiti barakada kaya katrabaho. Isa, pasensya ka naman. Mala, di mon panunutan day talakay. Umay kan talabaran ka. Iti kasta. Mausawan ka. Clarissa. Wala. Uso ba mo di kami setam, talabaran ka. Clarissa. Oo. Di nakarakupan Mabiit laang talabaran ka pa. Ikat ni agat arak ka. Oh my God, man kiti. Rafi. I love you, honey. I love you too. Rafi, honey. Ay, sus, kumapoy sa akin din ni Rafi, abalay na. Ha? Anyat kayat mo asawan, abalayan? 2 taon na nagdindin na kini Clarissa. Nung maging gaysa ka, humpala apo ko tayo. Ha? Ayun, aniya. So ako mapoy dan sa akin niya balaya. Ay, kat, urayan tayo, balayan. Saan tayo idang kaapuraan? Ang mga madama, amalutluto. Huwag bakindi balayan. May mayat matlaan, numayat ti pan nakaluto na. Iti kasta,
Napintas ken gwapon to ti agbalin nga apo ko tayo abalayan. Ay, wait, abalay. Husto tayo na. Siguro madama pa lang ang mapampanday. Masikog ako ng Clarissa. Wen Rafi, agtalo na bulan. Sigurado ka? Wen, kinapudno na. Kagap-gapo milaang ka ni April iti doktor. Jakon imbagbagakan ka. Ngamin, ti amok, gagangay lang a panagsakit ti ulo kan panakaulaw ti rik-rik naag. Ngamgayam, masikugakon. Basta ka di. Wan, aguray ka. Apay akaslasan ka mat anaragsak, Rafi. Saan mo? Siyempre, maragsakan na ka. Kamaudyanan na. Madan tamatlaangan iti anak, Rafi. Sigurado ang maragsakan datatang kananang numaamuan dati may papan iti panagsigug ko. Clarissa. Agpudno ka man kanyak, Rafi? Ha? Ada ka di parikot? Apay akas na di ka matan makaid na. Awan, Clarissa. Awan. Nabanugak lang siguro. Sagad nagdagang ti panawan. Iso akas la sana ka komportable. Ay, wanam tisikog mo, alak ka. Di ka lang bampanlaw. Mangan kay ti nasustansya. Iti kasta, nasalun at tutipas ngay mo. Wen ka di, Tantang. Ay na. Anya nga talo ang bakasyong kapailaan. Tapno saan ka ama stress ito trabaho? Talaga nga excited kayo amadan iti apo ko, Tatang. Launay anak ko. Agbakasyonak to inton dandani akon agpas ngay, Tatang. Sayang matisweldo no sapsapal ti agbakasyon. Kad may sa awan matlang ti aramidak ijabalay. Sigurado ang maboring akto no bilang laang. Sa bagay mo't kindi anak ko. Basta anadam nga notisikog mawan. Wan ka di, Tatang. May mayat matlang no sumragak pa iti trabaho. Iti kasta ada exercise ko. Ay kay ibagam kinirafi atasan unay nga aginaw. Iti kasta, maiwanan nakakabayatan ti palagsikog mo. Wan, Tatang. Napagsaritaan minday taabanag. Itaman pa yan nagawid ka dito balay, Rafi, anak ko. Ha? Nabartak ka. Ay, kwarara.
Saan man? Slide lang. Apay, ada ka di parikot mo. Nay, apay ngay tagsangit ka matan baraw. Apay, nagapa kayo ka di iti asawam. Saan nanak? Saan mo't gayam? Apay ngay nga agsangit ka matan anak ko. Nadagsan di parikot ko nanang. Ha? Nay, anya ngay dayta. Ibagam. Barang ada maitulong ko, baro. Nakababain man. Diya akong kabailan nga ilimad pa'y. Kami sak mo lang iti marikatan. Rafe, sakti inam. Ibagam kanyak no anya dayta. Nakasagana ak adumngag anak ko. Ay na, nasaya at bata nakapasyar ka dito'y balaya-balayan. Nabalayan. Adagamin nas ka na pagsasaritaan tayo. Nay, kasla na patagag pa'y suday aabalayan. Ay, talagaan na patag abalayan. Kaya't kung agsasango tayo, kastamot na Rafikin ni Clarissa. Anya nga'y dayta pagsasaritaan tayo abalayan. Maamwam to, intun madamdama abalayan. Urayan talabit, dagiti agasawa. Sige, abalayan. Mabiit laang nga raw tamangi saganak iti meriendata. Pagururayan ta kanila kay ikaw, kastameten ka Rafe ken Clarissa. Pagkawanan ko Clarissa. Apay nga itapay, Rafi. Apay. Sorry. Jakmat nagayatan tigas po yung marikrikinak. Nagsakit, Rafi. Nagsakit. Itapay tamasikuga kon. Lumay babali pa nagsikog mo. Oon pa rin tititayta. Oray balik-balik ka din tapay tilubong. Sana may libakas siya ti ama ti ubing. Rafi. Sorry talaga. Inaramid ko matami ng kabagalak. Tablag bayag ti relasyon ta. Ngam talaga tiyaon kabalan pa nga iliman. Sabay ko tama pagkawan na Clarissa. Ngamurin o kastuyak. Tiyak to pagtalikotan ti responsibilidad ko itarakta. Iso na lang ta.
Usapula wasuwasan anti relasyon ta. Ngamin, ni Raymond, tiket ko amaka din na. Rafi! Di kang danag. Tagtali na idlatamit ti komunikasyon. Kan panagpagayam ta. Gapuit anak ta. Ikarik, mga ipay ko amin na kasapulan niyo. Kitulitig manin, tagkinta ko iti pambakawanin ka. Sorry talaga, Clarissa. Ay, una yung tigas-gas dyan at tabakat. Ay, nako. Wan nga rod lakay. Kaasimot dyan ta. Nagmayat ka kumanak kabil-kabilin ti manugang takay. Masurunak man ako na ako. Ay na, ang kalma ka kumalaang lakay. Ang mga niya ti mapasamakan ka. Una may lagi din na. Gumula ka inrana na pa yung mga ron. Amas kong tiyanak ta. Ay, naku namon lakay. Ang anyagay nga rod. Talaga siguro akas ta. Respetuan tayo ti desisyon da nga agasawa. Haging gaita. Sakpay laang maawatan. No apay akas jay tinaramid ni Rafi. Lakay. Nakasingsingpay niya nakta. Nagagay napintas. Di adalpay. Ay, nako. Una yan. Tayo sukad damulata. Tinasakit. Iti pa pada na lalaki. Unay mo laki dinaya. Ay, wanan bain na niya bakla. Ay, makasahuak manitisan anumpay no kastulangay. Mahusto ka din day talakay. Awan karbagan tayo amang judge ka ni Rafi. Hanyangay nga road. Katalaga siguro akas jaymet at ikinatao na. Rumbang nalaang nga aklunan tayo ti amin lakay. Una, diyan mo anak ka na nakakaasin. Ay saan akaasi dyan anak talakay? Nagasat kit dia. Ngamin, naparaburan dapay iti anak. Sakbay nagladlad ni Rafi. Sana balay. Tanda tapay met amang ipatagkan ko ana. Kasta metan ti agbalinto nga puko ta. Dakalan ti tiyan mo bes. Kabulanam ita saan ka di? One best. Iso nag-file akmatan iti maternity leave ko. Maikawa kaming tulakit di. Iti mano abulan akaawan mo diti opisina. Wan nga rod best. Sana bali
Tagsubli ak tumatlaan. Ken maysa, kanayunem tumet timang sarong karkanyak. Saan ka di? Ah? Ay, siyempre Ay, Gaya. Kumusta mo ni Rafi? Nabayag mo na jak nakita Day chay. Nakabakasyon iti sa bali a pagilian. Agin enjoy ti loko kadwa na ti boylet na. Barengan, makaawid danto sakbay ti panagpasngay ko. Ay, unay lakit din nga agpay so ti biyagan niya. Wen nga rod nasakit. Ngamnas kan nga aklo na konti amin. At talaga asaan ada kami kanya Rafi tinaituding para ititunggal maysa. Una, malagip ko lang nga rod ti imbagam iti kanya. Akas lawan ganas na tunggal agkayda kayo. Tagayam, hindi kayo talo. Sika talaga, miss. Malagip mo pa ilang matdayta. Wala ron, bes. Talaga adyak malipatan. Nang runa, numalagip ko akas to'y matan tinagtungpalan ti panag-asawa yo. Ay, wan nga ron, best. Mapagsisilpok itan ti amin. Ala, di mon panunutan dayta. Amangan no isupay ti maysa apaka-estresa. Sana bali, taadamot tin anak mo. Ipamaysam to kan kwa na ti atensyon mo. Isunto ti agbalin nga inspirasyon mo. Iti amin nga aramidam iti biyag, bes. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biyag nga umaymang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biyag nga aging gaita ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat aklunek ang nagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanen iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpasngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay.
Unay matlakit din tigas-gasat mo, anak ko. Apay si kapay tinakapasamakan tigas to'y. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur oray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang kanimanong niyo. Sige, mami. Agawaan nyo, ang mga nipigsa na titudo. Juan, ala, umuna kayon. Umay kan, Chloe. Wan, Manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kamin tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nagitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok, kan mamatiak nga agbalin ka anaragsak, itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo agdardara man yan ti agong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mangalak itipan nyo. Mami. Adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy po doon. Agdaringo mo at mami. Wan nga, Rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayon nak ditoy, mangalak iti yelo. Wan, mami. Mami, ang tatari tisbok itay. Kasla, makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka di? Uno, anya. Awan magkit di, mami. Iso na lang ita. Kasla, agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka di na ituyan na mapaspasama ka nagiti anak ko. Mabit lang, tawagak ti amayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta ti riknam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot lang mitim at ilupokin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami. Adaak lang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. Thank you, mami. Oray tatakil kami. Ada kayo na tama aywan kata kami. Siyempre, aging ga si bibihagak. Adaak lang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita ko tilaglaги pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta kayo? Naimbagman ta nakaumay ka, Lauro. Wen, kagapkapok lang inyo opisina. Apa, anyatin na pasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong, Daddy. Manipod ita. Kanayam na kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kadakwada, Vanji. No, siyak. Awan parikot iti dayta, Lauro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wan, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rod no kasta, Lauro. Dexter, Chloe, Daddy. Daddy? amok nga do tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita anagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? Ijay kanto, mami. Mapan ko lang kitain dagiti babarkadak. Ay na, masansan matang tiruruar mo.
Saan ka kumana mapanijay? Ang mga nuad dapay dakas ang mapasamakan ka. Mami, awan ron ba nga pagdanagan nyo? Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak man? Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyo sakon. Saan akong nga ubing? Kabailak ti bagi kunak man? Dexter anak, concern matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka titad na sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, Mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadi yo kumamat ipaidam na ita kanyak. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sabali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutag laang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak ka po iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin titurong tayo. Matay tayo amin, Mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanwa ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, Mami. Desisyon ko na ito. Iso pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, Mami. Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko nam, doktor? Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo. Dahito'y asakit, kat makuna a genetic, wan numatawtawin. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Iti kasta kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Uray anyapay a klase ti therapy dayta. Aramidan yo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, uray manupay dayta. Si sasaganak amang dad. Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod ng ti kwarta. Siya kung di makamuy ti dayta. Lauro. Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Tapos impag dagiti anak mi. Kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin inana. Panagkunakit mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato ya, inyalaan kay tikapem. Agyaman at Lauro. May bagam ka rin karagitan anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wan, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo siguro? Awan mo takin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isumat lagayam amanipod ubing da. Uray basit la ang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringungo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut ka no ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat la ang tinapasamak iti day di Joshua. Ay, Wanji. Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat ta. Ang mga nutumok no sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. Di mo panunutan day ta. Yan may saan gamot ang nagkurang anang aywan kadakwada.
Inaiwanan, kan impatag mo ida. Nagbaling ka na sayahan ka na kuwata. Isungawan nga rudrason. Tapno si Kati si Diranda iti sakit alaklak aman da ita. Apay ngagsangsangit kayo, Mami. Nakariing ka gaya man. Kumusta ang tiriknam? Anda ka din nasakit kan ka? Awan mat, Mami. Malading itanaklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, Mami. Patib ka lang kumati pa kinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkab sa titikas na kasasaan niyo. Wala. Ngam na makikita kayo akas na. Akas na mapukpukawan akmat itikirad ti pakinaka. Mami, tiyak kaya't makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo itikasta asakit. Anya ti kaya't yung asawa, Mami? Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y na ito ang sakit, Mami. Basta, baka yung kayang dating pasol. Baka nagdan kami tikas kuya sakit. Dexter, Manang Dexter, saan mo kumasidirin, Mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita tikas to eh. Apay nga itayo laeng ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matgamin. Kasi kapay laeng tinagbalin ngay namin. Saan kumanasika? Itikas na. Saan kami ngagrig-rigat? Itikas toy. Manong Dexter. Diyak nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaak. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktora ng taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matan anayanak. Di ka kumamat ang sawi, tikas na, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo, itikas na sakit. Ngam inaiwanan kayo, mat. Diyak mat nagkurang ka na kayo. Inpatag kayo, itinalablabas pa, ngam itibiyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, di makita kayo, itikas na kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, diyak kaya't ti may tulan, iti na iti manong Joshua. Diyak pa'y kaya't ti matay. Kaya't ko ti normal na panagbihan. Saan kayo matay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dungag kayo lang kanyag. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pa'y bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit din tiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisang ako. Tumang. Siko. Ang lalabasit namanan. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungok mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawaga kong jamayo. Nunaskan nga isubli na kay hospital. Aramidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak.
At tuyan ti kanam. Mangan ka. Iti kasta. Ada pamigsam. Mami, sorry. Pakawaninda, no sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pakawaninda, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamid ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami. Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agbaliwan ti kasta at tratok kada kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos kan sakripisyo yo. Saan nagapo kada kayo? Amang ano nabayag kami na si Moko, kini Chloe, gapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, Manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang sa bali tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid a natal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod, iso na lang tamas asya ng kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makademila, mang namnamaak adumtang tumatla ang tigundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wan amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin, awan imposible iti Diyos. Patsyag adengdenggen na dagiti kararag mo kinkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwa na dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko, katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na manang. Husto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, Mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak ga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami ang naragsak, Mami. Kan may sa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami, ngamin, da kayo tinagbalin nga inami. Pudno na tikino na ti kakambal ko, Mami. Ay na, agyaman ako unay ka da kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadaanak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nag-asatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay.
Anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus-dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanen iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawiak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi nga agiina. Ti hemophilia ket maysa a sakit a matawid. Daytoy asakit ket addaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang ken siko, ken dumapay a sintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy a sakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alaped ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo ken kuana. Ken agyaman, kadagiti tattao nga addalaeng iti sibay tayo, tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.